Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 15 tarík Disembor 2023, cukkurbaror hóbor. ARD News. Hóboror surki. Militari kounsile maijjé dé dóñr hátiyaror gulá fori Búdidongot gáil óiye gurafua ekzon. Begór ókkololla 5 miliyon dholar modot goríbou hoiyé Britene. Arkanot militari dóñr cuñço 140 dhiyan kemp ókkol kobza gorí féille hoi elan goijjé AA. Céñ uttoror Nensemot asé dé militari kounsilor sar fatar karkána kobza gorí féille TNLA. Bormar mamlar boirok Thailendottí rehebari gorí gorón sá hoi zahér goijjé Thailendor raijjo wozire. Hóboror tofsil. Geilla héilla militariye maijjé dé dóñr hátiyaror gular purza fori Serakkuni Kramokdong farar boc no fura dé 11 bosóijja Ruáingga fua ekzon gáil óiye buli Ittehadi Tindaiyór torfótti zahér goijjé. Geilla héilla beinna 10:30 baze koborstanor hañsé goru soradde ere Búdidongot asé dé Kamara 565 militari gáñtittí maijjé dé dóñr hátiyaror gulá sairgúattí uggúa koborstanor hañsé fori fúitte dé íbattí puruza fori gáil óiye dé buli hoiyé. Gular puruza ekkán gurafua íbar dendhagor ranot foijjé, ziyánor janor hótara nái buli yó hoiyé. Endilla gelle 13 tarikot Pattorkillat asé dé militari gáñti Kamara 540ottí maijjé dé dóñr hátiyaror gulá foronor zoriya Pattorkillar Cuegutong mohólla Ongtobre Tora Kiyangot thóur uggúa yó zohóm óiye buli hoiyé. Yián óilde Western Newsor report. Borma fura decót modotor zorurot foijjé dé begór ókkololla Britene 5 miliyon 7 lak dholaror borabor 4.5 miliyon sterling pound modot dibou buli Bormat asé dé Britenor embasi ofisottí geilla héilla elan goijjé. Ruáingga ókkol cámil duk fadde ítara bekkúnolla hámaha zorurot óiye dé saf faní, kúrak ókkol edde sáni faibolla modot di zaibou, ziín Britin hókumotor modot dibar intezam mozin ek hissá modot buli hoiyé. Bangladec Ruáingga kemp ókkolot guzara gorédde Ruáingga ókkol cámil decór bútore duk fadde ítara bekkúnolla 7 miliyon sterling poundor borabor saf faní, kúrak edde sáni ókkol faibar Britenor hókumote modot goríbou dé yián Jinivat gorédde dec-bidec Refugee Forumot Britenor hókumotor bidecor torokkir wozir Andrew Mitchelle hoiyé dé. Étolla decór bútore duk fadde ítara 4.5 miliyon pound faibou, Bangladecót asra loiyé dé Ruáingga ókkole 2.5 miliyon poundor sohulot faibou. Yá elan goijjé dé modot ókkol elakat torokki óibolla girós dec ókkolot foijjé dé modot ókkol di zaibou ar mazottí gaib gorí féla dé íinot homi óibou dé endilla duk fadde ítara decór halot behétor óde woktot górot wapes zaite docá sára mehfúsor sáte izzot kodor loi táki faribólla edde sehet ar tojruba hásil gorí faribólla amol gorédde yiáno hoiyé. Gelle Julai macór 17 tarikot Bormat insáni hamdordi modot ókkololla 30 miliyonor uore sterling pound modot di zaibou hoi Britenor hókumote elan goijjíl dé asé. Yián óilde RFA Media Report. 1027 karwai cúru goijjé dé Oktobaror 27 tarikottí Disembaror 10 tarik fán Arkanor bútore militarir gáñthi, kemp, fara ókkol, gañrat edde címasói kemp bekkúne 140 dhiyan kobza gorí félai faijjé buli Rakhine State oye elan goijjé. E 140 dhiyan óiye dé Aikkafottí hálor mukór kemp ekkán, Poktottí sóuwan, Cókfuttí háñttan, Renbrittí sairgán, Mrebungottí sairgán, Tongóottí diyán, Sandattí tinnán, Eottí tinnán, Mongdottí háit duiyán, Búdirangottí sóuwan, Rutírangottí sairgán, Punájuattí tinnán, Arkanor baáre Cóñ elaka, ziyán age Arkanor cóor accíl dé Pulauattí háñtarowan, Cóktottí háñttan, Fattorkillattí tinnán edde Momrattí fañssán buli Khit Midiyat leikké. Ziín 45 dinor bútore kobza goijjé hoiyó leikké. Rakháin Tedó AA camil uttoror ittehadi tin dáiye Arkan edde Céñ uttoror militeri kaunsilor doóñ cúñço fáragor óite kemp ókkol bekkúne 422án kobza goijjé, ar cóor óite cóoror elaka háñttan kobza gorí féille buli e tin dáiyor inkilabi hóborottí pakka gorí zahér goijjé. Cóor háñttan íin óilde Cín Cueho, Fongsain, Pensain, Mungko, Kunlung, Kungjeng edde Tingni buli hoiyé. Sinar címar hañsé asé dé Muse 105 mail militeri gáñthi camil Céñ uttoror militeri gáñthi ókkolore musolsol hámla gorát asé hoi kanuni elan goijjé. Yián óilde Khit Midiyar riport. Céñ uttoror Nemsen cóoror Cuefiu militeri sár fatar karhánat gáñthi maijjé dé militeri kaunsilor fóuj ókkolore Taang Lockor PSLF TNLA ye hámla gorí kobza gorí féille. Karhánar bútore militeri ókkole bengka ókkol, gañt ókkol pakka gorí banai rakí, kúrak ókkol zama gorí militeri foribar ókkolor dua asror loi raikké. Karhána kobza goijjé dé yá militeri mora hodún edde hátiyar hodún faiyé, baki militeri ókkol edde foribar ókkol dáiye goi, íinoré yó TNLA lockor ókkole dóri féille. Ehón Nemsenot muthé militeri kaunsilor ekkán gáñthi Biyuhakung baki asé, zere larái ókkol musolsol solat asé. Yián óilde BMC riport. Bormat 2 bosór lóti deri ódde decór bútorer larái ókkol bon goríbolla militeri kaunsil loi taalukat gorí solla mocwara ókkol Thailenor rehbari gorí gorón saá buli Thailenor raijjo wozir Srettha Thavisine hoiyé. Íin baade Thailenor torfottí ASEAN e faisala goijjé dé jumhuri razir abbot fañssán mozin maniza foillé yó Borma edde Thailen 2000 kilomitar lóti címa bazáiya dé étalla Thailene boirok ókkolore rehbari goríbo dé íin ASEAN dec ókkol razi óibo hoi acá gorér buli yó Thailenor raijjo wozire hoiyé, ziín Bangkokot Nikkei Asia midiyar sowal juwab ókkolot hoiyé dé. Thailene Bormattí dáiye goi dé begor mamela ókkolor babote pakka gorí hál gorí nofaré dé endilla duk fadde ítara hána fina edde sehétor mamela ókkolor samna gorédde íin baade eriyar Thai ókkolo muckilor samna gorér buli hoiyé. Bormar decór bútore mamela ókkol dinottí dine hóraf ói oinno elaka ókkolot uddúa farái zargói dé yían edde larái ókkol fura decót ódde étalla mali zorurot foijjé dé dhái ókkole agottí bára nicár dabai bicí besakina gorédde étalla Thailenor torfottí címar elakare pakka gorí hífazot goríbar zorurot buli yó Thailenor raijjo wozire hoiyé. Yián óilde RFA midiyar riport.